Ok guys, bienvenidos a otro video. Nomás que me llevé el carrito de mi señora a trabajar y pues miré que estaba tiemble y todo. Entonces les voy a enseñar cómo saber cuando es una misfire. Y miren cómo está. Cuando no tienen un escáner, pues vamos a mirar cómo se soluciona eso. Bueno, este es un 2004 Toyota Camry. Pues lo primero van a quitar el tapón de aquí, del aceite. Bueno, más déjenles, les enseño cómo está la tembladera, ¿vale? Para que no digan que hay truco en el relajo. Vamos a prenderlo. Ay, adiós. Si pueden mirar o escuchar, no se le oye un ruido aquí y todo, muy feo. Y pues no tiene fuerza ni nada. Entonces ahorita lo vamos a apagar para que no se caliente mucho. Vamos a apagarlo. Y pues muchas recomendaciones. Tienen que desconectar el negativo. Pero es 16 válvulas. Bueno, tienen que quitar el tapón del aceite. Saludos a todos y no sean langustos, vales. Estas los van a aflojar, es un dado de... ¿Qué les digo? Porque siempre me están preguntando que qué medida es. Si lo pueden mirar ahí. Es un dado 10 milímetros. Para estas tuercas de aquí. Y pues venimos cansados, vales, pero... Si no se arregla eso, pues se va a ir fregando una cosa y otra. O sea, hay que quitar estas tuerquitas de aquí. Esta otra. Y porque mañana me lo voy a llevar otra vez. Es que como están cargando la paloma. Están echando basura para tirar. Pues sacan esa tapadera y la ponen por ahí donde les guste. Adiós. Que están medio chuequillo. Ok, entonces del otro paso, miren qué mugroso está esta cosa. Miren cómo le está saliendo humito todavía. Bueno, vamos a poner el tapón aquí. Eso es para encontrar un misfire que no tengan, ¿cómo se llama? Un escáner. Que no sepan, esta es una solution buena y facilita, vales. Ok, vamos a empezarlo. Vamos a prenderlo, vales. Ay, God, I'm sorry. Bueno, ahorita déjenlo prender. Ahí está. Oigan nomás cómo se oye. Ok, entonces para encontrar un misfire, disculpen el ruido y todo, es lo que queremos cuidar. Si no tienen escáner ni nada, tienen que nomás desconectar cada de los collos. Sí, allí ya hizo un cambio. Entonces quitamos el otro. También hizo otro cambio.
Quitamos el otro. Sí, en este no hay cambios ni nada del motor. Quitamos el otro. Sí. Entonces, este es el que está. Sí, es el que está fallando. Pues ahorita lo vamos a reemplazar por otro. Vamos a apagarlo. Adiós. Cállate. No quiero música ahorita. Ok, entonces ya miramos que es 1, 2, 3, 4 vales. Bueno, a ver, déjenme acomodar este muñeco por aquí. A ver dónde. Ahí me dicen si miran o no miran, vales. Saludos a todos, suscríbanse. Ya, quiero comentarios buenos, vales. Necesito más y espejuelos, sean langostos, vales. No, pero esta es una idea, forma de cómo no te vayas a caer. A ver, que se mire bonito. Bueno, más para el otro lado, Leo. Por ahí. There we go. Ahí está bonito. Ok, guys, entonces pues allí ya seguimos. Les había dicho que es un número 10. Más que no sirve mi matraca, vales. Vamos a quitar este tornillo. Y ya desconectamos esto. El enchufe, conector o como quieran nombrarles. Ya está desconectado y ya nomás la sacamos y está nuevecita, vales. Vamos a poner la nueva. Y vamos, si no hay la solution. Bueno, para los que quieran mirar, esta es la parte, ahorita fui a agarrarla. A ver, no miro, vales. Bueno, creo ahí se mira. Esta es la parte que trajimos nuevecita. Vamos a hacer la match con esta. Sí, es el mismo conector y todo. La vamos a introducir o a poner o a meter ahí. Conectamos. Vamos a ponerle su. Tiene que pucharla para que entre ahí la bujía. Y ahorita vamos a hacer la prueba igual como le hicimos, vales. Y vamos a ver si es cierto que en el capulín espanta. Pues esta se mira nueva, buenas conditions. Pero de ahí nos vamos a agarrar a ver si esto era lo que estaba mal o puede ser la bujía que está dentro. Pero este es el primer show. No se vayan, dejen guardar esta aquí, que es garantía de por vida según. Puedo hacer eso, puedo hacer un inyector o alguna otra cosa. Ok, vamos a prenderlo a ver qué dice.
Vamos a desconectar otra vez. A ver si escuchamos cambio. Ahora sí escucharon ya la diferencia. Parece que eso fue la solución. Entonces ahorita nomás voy a limpiar todo aquí. Voy a chequear aceites y le voy a dar una correteada. A ver si es cierto. Miren, aquí está una clampa aquí desconectada. Ahorita la voy a arreglar, le voy a dar una limpiadita aquí para ver de dónde está tirando aceite. Es que en vez cuando le echan el aceite aquí, pues se riega por todos lados. Pero sí ya se escucha más parejito. Pues voy a darle una limpiadita, guys. A ver qué, le voy a dar una correteada. Ahí vengo, no se vayan. Ok, guys, vamos a dar una vueltita aquí a la cuadra. A ver qué show hace para que la computadora reconozca. Ahí está la paloma. Algo el lío, hay carro atrás. Ok, vamos a ver. Sí, ahora sí. Ahora sí despioja. Ya no se siente burro, vale, sí. Ahora sí, vales. No, pues hay tacos. Hay tacos de quesas y de tripitas y de... ¿Cómo queman llanta ya? No, pues hay tacos ya. Es que estaba bien burro y todo y no querían arrancar muy fuerte, pero ahora sí. Ahora sí, vales. No, pues ahí está, guys. Saludos a tochos morochos. Ya nomás ahorita voy a darle una limpiada. Una limpiadita ahí al motor. Y ahí estamos. Ahí está la paloma. Pues saludos a tochos morochos y aquí andamos. Chao, chao, adiós. Bye.